Kosi nangchinilo nangli? Nangli en, lun long nangtheklonglo. Lun long nangtheklonglo dei. Thank you so much, ning arong piklo. Hello, welcome back to Christian Teron YouTube channel. Non ladak Dongka Sarpo along si dolo ya. Karbi Lammet Amei nanglang dolo. See you, pali na. Yo, alanglitum ta yo. Okay lo. Hey, kardom akhai. Kardom, kardom. Karbi Lammet Amei kardom. Lake Karbi Lammet Amei nanglangdun aphan armu chijeng yo penang an do. Dikpik. Ning arong piklo. Hala aphi abang ke Mukrang Big Ed, Jengso, Mirjeng Kro, lapen Mirjeng Kro pusi puthu. Kalang lo bo? Oh, kalang lo kalilo. Mirjeng Big Ed. Mirjeng Bey bo ba. Mirjeng Kro pusi puthu dat. Amatsi non abang lapen ne hala. Akai, thengkom iso ta do. Kangjar achehe abang pini lapulo si do ko yo. Kangjar achehe. La Karbi Lammet Amei adon rik lo yo. Parnisi pen neli photo lo si theklong chot pini ba bang kereng. Bang kereng asi theklonglo yo. Hey. Non abang ke ladak Karbi Lammet Amei adon ri longlo yo. Parnisi ke Facebook lo WhatsApp lo si theklong chot yo. Amatsi non nelitum dak nangle ke long ke non palepo. Yo netum ta. Oi, hapusi chepaklang rong lo yo. Karbi Lammet Amei along chelodun lonang, ojirpi jirpo kedo-an, nepi alam ne chinghon chenang, lasi lodun nang Lammet Amei aklam. Hey, Weki Miri Suwe Jangsar Lardo Wan Klemso Do Wan ta dunlo nang Karbi Lammet Amei along an. Karbi alam pachano nang, charlilo nang, methang alam, methang alam pangbo nang, ne epi alam chetoklo nang, humrilo nang, thepi alam chiklo amen chinine lang, irui angbong ni throksi amen tene do lang. Tangte charlilelo ma charlilo nang ta dunlo nang, Facebook along post kele lang, Karbi Lammet Amei along humri nangjilang. Supreme Doram Phenulo Thebi Thibi Kron alam charvo nang, ne ili aphrangsi ili charlisi nang, A B C D E kecharli ason, one two three kecharli ason charlisi nang. Kechok kechokche ili pakenglo nang, munthilo nang, okorte ingjir kedo-an, okorte ingjir kedo-an ta dunlo nang Karbi Lammet Amei along an, ta dunlo nang Karbi Lammet Amei along an. Hey. Karbi Lammet Amei along chelodun lonang, ojirpi jirpo kedo-an, nepi alam ne chinghon chenang, lasi lodun nang Lammet Amei aklam. Amen ke? Nirbason Sangma. Ha? Nirbason Sangma la amen ke. Nirbason Sangma. Okay, thank you. Phu Dongka Sarpo adon ri along dam-ikpo ya. Amen, mesen bo. Amen, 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 lapulo mesen, amen, amen, bang. Aman he, non mai di, rat ma theklong, amen he, ni bang ada, ning arong chi he, samso he. Yeah. Kardom, kardom. Kardom. Neli men he Bishnu Teron. Alangli men Bishnu Teron, neli men Christian Teron. Alangli YouTube channel amen me Bishnu Karbi, lasi Karbi Lammet Amei ingdeng thomkep along, Bishnu Karbi YouTube channel mana chetong long paning along lo. Adu, puthot kardom pajirlo, kardom. Alanglitum ke ladak si kacherapdun, lasi alanglitum aphan kechetong long paning arong piklo. Kalima kalang do tu. Lasi Lammet Amei ansose pachingthur nang ma? Pachingthur nang. Lasi pachingthur nang. Chalo, chalo. Okay, anyway, bye bye. Nang bang la don ri long ne, neli camera pen parting po nanglitum aphan nanglangdun-ik tha. Kopi pi jong ke doi ne keklai ne. Yo. La alangli ke kangjar aje he, pangjar pen. Pangjar thot pitang pisang lo, pangjar pitang lo. Hala alanglitum bai selfie si click ho. Ma aphrangsi mechat ma koson, ene nanglitum matha. Ne methang adim kachiru nang nasi pining si mechot ason si theklong. Oh, pining mechat di. Mechat ason si theklong. Okay, okay. Ning arongpiklo, neli ta puthot dak Dongka havar along kevang longpon. Thank you. Also chiri ponpo nade Dongka kevang. Neli chiri ponpo, non langbomlo. La-anchot ta kali ning arong thuche jo, Dongka sami atum pen chetonglo. Konat tong do ne ho, pu chepatu-et. Hai. Oi, penang ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei dak Dongka Sarpo along ke, nanglitum ke koson son lo ho. Nelitum ke lapulo, mane dak nangchepat-nadun along ke ning arongpik abang ke. Kalang, kalang di. Oke, neli rong ta dak amat lo. Oh. Amat lo ning tum ke dak ning tum ke ning samping tum ke. Ning arong chelo. Lala. Alangliphan kachetong along, ning kangyang lo. Alangliphan dak nangkele ning kele tum ke. Mane nelitum mata lo. Alangli ke Diphu apot, alangli ke nangdunde ta theklong. Kalang. Tame alangli an pamo thek chulong lok, non chetong lok, ning arongpik kangyang lo. Ning arong che, neli ta ning arong chelo, Dongka nangli un-e bon pu amat nangle thudet, lapuson la he. Nangle thudet. Lasi alangliphan unboxing po. Alangli pen chetong jo, alangli men mai koson meyong te? Agustin Tokbi. Agustin Tokbi. Lapen neli rong ke Kolonga. Kolonga asor alangli ke. Yo, kardom. Oh. Mali, pini ladak Lammet Amei along kachetong thu lapu atum pen jo, alanglitum ke supporters lo. Lapen alangli YouTube channel abang ke Jameson Kramsa pu nanglitum humri tha. Ai, Lammet Amei amen kardom, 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 kardom. Kardom ke hai. Non neli Lammet Amei arlo, ahem arlo dam-ikpo. Chalo, komarli. Alanglitum pen jo, hey, kardom, kardom. Hey. Apel athe. Apel athe. Banana do. Ya. Kardom. Jo, rat armu do-ikpik. Hey, komarli, kardom. Kadokave aphanta, Karbi Lammet Amei kardom de ho, kardom. Kardom, kardom. Thank you, thank you. Kadokave aphanta Karbi Lammet Amei kardom, kardom. Hey, chalo marpiklo. Alanglitum arje mepikpik. Neli la ladak an humri-ikpo, ladak an pen damdelo. Okay, ya, ladak henlo. Karbi Lammet Amei, non ke sar atum ta vangput ho, amatsi rat atum inghong prongprang lo. Neli ta inghong. Non abang pu pen. Lo thui kangpu nangsi neli dam-ikpo. Lake police ke hai, police pi. I love you, police pi. Ani itum kardom. Kardom, kardom. Kardom, kardom. Hai, kardom. Kardom ke hai, kardom, kardom. Apun. Kardom de ha. Kardom, kardom. Ning arongpiklo de. Photo chiklik ma. Tangte. Non nelitum selfie photo chiklik-ikpo. Selfie chiklik-et pen non puthot kebar thupo. La. Kardom. Oh, hey. Kardom nelitum. Oh, kardom ase alanglitum ke. Kachoro lo. Oh, lapu ta lo de. Ani kardom. Nanglitum ke korjang ase lang bo. Oh, korjang ase lang. Mane lang pik la sitong lang. Thank you. Ta. Cho. Do nang. Sar pen chetong ya. Council along photographer lo alangli ke. Alangli amatsi dak chetong lo, Lammet Amei. Solo, solo. Amat ning arong chen. Ning arong lo. Ilang kha pu bang ta monit dopik. Dopik. Ekdom. Jo. Parting chen lo te dopik. Oh, lapu bang ta lang kha. Monit dopik. Doctor Himanta Biswa Sarma. Chinghon chenam ko ahok tema. Ahok lo. Non puta ni. He is on his way. Le ho, alanglitum arje keme keton kelang atum abang solo jo. Boss atum abang si. Le ho, komarli. Okay, kardom. Hey, non abang neli kitap lothui kejor lahai adim humri-ikpo. Koson son ne ya, kopi pi tong klai ne, kolo pen bang tong pangcheng nangpo ne neli ta matha thekthedetlo ya. K-pop style do mai hai ta do la ne phi do de K-pop style lo. Ayap. Hey, kardom, kardom. La. Karbi hemtun si neli dam-ikpo. Hey, kardom, kardom, hey. Karbi hemtun iklo dak abangke. Lapu kehai atum si kedo-iklo ya. Abangke Karbi hemtun iklo, lapu ke Habe Binpo atum kedo adim lo jo. Habe Binpo adhok atum abangke ha me along si dun-etlo. Oh, kalang. Hala minister program along, aman. Kalang dei. An dang tika Karbi adang nong namju me pu aphan dang tika jili vansan. Ta. Eha. Eha. Ha. Ha. Eha. Ha. Ha. Eha. Ha. Ha. Kardom. Kardom. Choro parpiklo alangliphan. Lapu-an karjume lun pen pajirmi labangso Dongka Sarpo aklam along atomo alangli si lun-ikdetlo. Lasi ning ingsampik anlo. Alangli amen abangke Borsing Ronghang. Alangli amen ke Sar Borsing Ronghang. Karbi Lammet Aro maiphulo. Neli men ke Borsing Ronghang. Ta choro parpiklo. Kardom Karbi Anglong arat do-an. Akehai Sar Borsing Ronghang ahin pen ilitum aphan labangso phu Dongka Sarpo alun pen sitame nangparjupon ning ingsampik anlo. Lapen nanglitum nangkelangdun korte ingjir do-an aphan sitame labangso video aso se pachethang-ik tha. Kardom. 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 Kardom kai. Kardom. Ai, ta. Kardom. Ai. Sir, Himanta Biswa Sarma akehai, nelitum along nangli-ikpo, lasi, labangso, nelitum along Lahai bang chini-iklo. Nanglitum bonsitame, alir along nangli keteng ponji, ardi keponji aphan, anuttin abang bidang itum sitame, arjap pada satu. Lo bisir. Ni Karbi Hemtun along. Jo, thek-ik long alo. Wow. Me-ikpik an, Nemprujin namat. Kardom. Neli ladak Karbi Hemtunpi along vang-ik-etlo jo. Humri dam-ik-etlo. Mepikpik an lun sitame nanglitum arju-ik longlo non bangke. Lo kejor lahai along bang humri ten sen senang lake Jambili athon. Non bang kada ke tiripi aboha. Labang ke alohi aloha aboha. And then, hey, Kumar, kardom. Hey. Hey. Ladak bangke Karbi Lammet Amei asai hem-iklo. And then, dak bangke forest atum, Department of Environment and Forest labangso exhibition kepaklang adim lo. Lapen ke handloom and textile, ladak ke kephir kethak, laso paklang adim lo. And then, labang irrigation paklang adim lo. Neli lapu-an masi paklangpo. Labang kulat lo. Kulat. Amen chinine kulat. Dak bangke, dak bangke marat mareng it pangreng api lahai paklang adim-iklo. Jo, lahai lo. Neli ke lam ta ningje thek-o. Kardom, kardom, kardom. Oh, mesen, mesen. Kardom dei. Ya, masih yo. Kardom masih pita lo ning aro. Oh, dak bangke lang. Lang a-department lo. Neli lapu nangpaklangpon-ik free free po. Pupete nanglitum chonghong-edet. Labang, dak bangke keso kechelang adim. Dak bangke agriculture. tractor keron ta ho pini la kheti klem aphan. Lake, itulo ho. Dongkamukam lasi. Karbi Langmet Amei kebi amatsi ining arong pin. Kalang, kalang. Kardom. Kardom, kardom. Kardom, kardom, kardom. Kardom, kardom, kardom. Ning arong. Sericulture. Jo ha cotton, bongkrok, lahai ta dak lo. Langdun ta dolo. Oh, kalang dei. Games si paklanglo jo. Jo, ladak hala dak pangjar theklo te, tangka pang abui lo kelong. Oh, apo ta jo, jo mir. Hey. Dak pai publicity aboha lo. Kepachethang aboha lo labang. Labang arje keme keme atum lo jo. Hai, kardom, kardom, kardom. But he is the one of the, kardom, kardom, real, kardom, hero of Assam. Kardom, kardom, kardom. Madu kali lake Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nelitum akhei mesi. Molo ngela ban molo to. Jor adim lo jo, dak kirik lap lo. Lahai. Hai. Nephan nangchini tha alangli jo. Ne, alangli si ne, nephan nang, nangli men ason la? Nemen Rohan. Rohan akur ke? Tokbi. Oh, Rohan Tokbi dei. Neliphan kosonsi nangchinilo nangli? Nangli hen lun along nangtheklong lo, neliphan. Lun along nangtheklong dei. Thank you so much, ning arongpik lo. Thank you. Thanks. Thank you dei. Arongpik lo. Fans pen achetong long apot, neli alangliphan ajat ta tekang mo me nong-e tekang seta paklang chedalo, nong-e ba paklang lo. Ning arongpik lo jo, lapu ni pen achetong. Anke lapu boss to an pen achetong jo. Wow. Kardom. Kardom, kardom. Kardom. Kulat. Karbi pindeng sumpot kulat iklo. Arje keme atum. La peri do akulat lo jo, apamu la program do vai hoding kir anai pumasing kir an masi chechari geda la nanglitum. Tame thangthelo. Ma kulat an ke dak si lo kimi kimi kulat, yap. Alanglitum ta kethe kiding atum kevang ahut, kelangdun. Labangso aphi Vijay Singh. Arleng kethe atum kopine lam keningje ta ha. Hey. Hey, kardom, kardom, kardom. Kardom. Sir, selfie. Okay, okay, okay. To, to, to. Chiklik ara jat et pen, non abang ke puthot kaprek along along ning paklang ponthik po chok leng ke. Ongpik hangjang jo, ba, okay, okay lo. Arlo ke chejang si chejang dunde. Neli ta konat tong do pune. Hey. Hey, hey, hey. Kardom, kardom, kardom. Kardom, yo. Yo, sir. Nelitum kachetong ladak Dongka havar along an. Lapen ke okorjang risomar atum ta araje langmepikpik an. Lapen, la lapu okorjang setame neliphan mohor nangnep jo. Alangli ta arje mepik an. Setame alangli ke boyfriend do tanglo ta hode. Kardom Dongka. Kardom. Ojo, ani klang kre dalo lima ho, tolapon ho. Ai, netum, Dongka havar neli kevang pon ning arongpik lo, kardom. Okay. Oh, hai, ojo, ojo, ke netum ta hai. Ning arongpik lo. Hai, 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 kardom yo, kardom, kardom. La alanglitum, oh, alanglitum ke Vothatlangso pensi kevang, ning arongpik lo, alangli ke neli pen ta John Dingchet, araje ta mechet. Ning arong chet lo. Neli ladak Dongka havar an kevang, neseng arongpik an, tene un-e khangjang. Riso ejang atum araje keme ingne khinghang. Neli Diphu City Representative Teron ta tene un-e alanglitum aphan. Hey. Non neli. Anke lo kejor adim lo. Karbi akitap, Karbi alothui. Yo, lapuson. Yo. And then lo kejor adim lo, hai. Lapu ni hai lo, Philip pe hai lapen sar pen chetong longlok le. Kardom, kardom, kardom. Kopipi a-Karbi akitap dolo nanglilong ke? Ladak jasemet abang ke karkli ke chipijo aluthui pen chenglok kaprek kaprek Karbi aphurkimo lahai aluthui longji. Lapen ke jasemet abang ke ladak abang, Karbi Anglong Today pensi jasemet abang patirpilo. Amatsi non abang ke luthui si kejor amatsi ladak abang ke Books Today pusi amen irponlo. Oh, Books Today. Lasi lahai helo aluthui sitame yo. Oh, kalang, kalang. Bangso sanglang pen chenglok, lapen ke Hemphu Avur, ha imu aluthui sitame lo. Ha imu aluthui lo. Oh, kalang, kalang. Kaprek kaprek dak Semson Sing Ingti pen chenglok, mesen mesen tokbang atum aluthui dak long korikji. Lasi kadokave Christian Teron kelang, Christian Teron la YouTube channel kelang atum aphan sitame ladak nangkehumriji aphansi pachini-iklo. Lapen si karju ninghang mane laso Books Today abang ke la non Karbi Lammet Amei choi ma mate kaprek ahut ta do iso kulat ke? Non itum abang si Karbi Anglong Today pen cheparai pon-elo. Akulat masi ingpu pon tanglo pusi mathalo. Okay. Lasi kaprek kaprek amei along sitame pado ponverpo. Lapen un putangte Diphu along prapjin pen kulat ingpu ponpo, labang ke Books Today pu, kulat ingpu pon aphrangpo. Ai, ta, choro parpiklo. Kadokave atum aphan Books Today ahin abang kardom. Nanti lapulo dei. Lapu abang games iklo. Lapen non pu kulat pen do. Non abang ke. Non abang ke group song, lun cheto, lun bong, pusi neli ta langdun-ikpo. Nanglitum nanglangdun-ik tha. Mei chengbomlo, lun cheto dobomlo. Arlo ke chejang dundelo bon jo adim abang ke. Chetong thulilo. Ai, ai. Kardom, kardom. Kardom, kardom. Alanglitum English me karsan ma hang chiphungthip. Ning arongpiklo. And then lun pai arjudun na. Ha, banana. Hai, kardom, vlogger side yo no lome. Bang lun cheto kejut ahut ansi neli nangledun. Lapen ke ahin ahin pen kevang ningkan isi Karbi Lammet Amei, epo phor, mepai phoron, sarpi sarpo, riso kebi, lammet lamchong, kachenghon. Emethang elun temo chetene nangji pusi, Karbi Lammet Amei nangse. Lasi don mali. Ai, la jo ta kali, ning arong thu meme lapu jo aphrang pen chechini neli lun lun chengcheng ahut pen alangli men ke Moniram Timung pu, alangliphan lun lun pipiklo. Alangli non girlfriend chenam pen ko ne. Amat ning arongpiklo, alanglitum dak Dongka Christian Teron atum pen itum dorop lo. Kalang, kalang. Itum dak Dongkamukam Karbi Festival lo. Karbi Lammet Amei lo. Volunteer. Kardom, kardom. Jarmu do. Lapu-an abang vangthu chelang amat nonsi nanghumri thupinjo amat dak abang hithi adim lo, hithi lapu dak jo osomar kejui lahai adim do. Amatsi non ladak puthot alanglitum pen chetongthu, alanglitum ahin pen ta kaprek kaprek lahai ahormu kesemar do jo. Oh, Longharpi, Khangra ta ho jo ho, lahai lo jo. Amatsi alanglitum. Oh, chobak dolo, ajat dolo. Mepikpik an? Hoton Billing. Oh, yes, kalang Hoton Billing. Amatsi. Amat alanglitum ke jengkha so. Ningtang ningtang arje leke merinti jo. Non abang lam ningje tang-et pen, ajat-et pen neli ladak si dothulo jo. Jo ho. Kangni adim anta ini abang avepinlo. Oh, sir. Sir, sir, sir. Sir. That's beautiful, sir. Thank you. Nangpachetong cheng arani, nangphansi nase nangdo-eti. Ko